Ыһыах саха омук уһун кыыдааннаах кыһыны этэҥҥэ туораан, күөххэ эргиллэн кэлбитин туоһулуур көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, күн бүгүнүгэр диэри тиийэн кэлбит үтүө үгэспит буолар. Урааҥхай саха аҕыс ыйдаах аан тумарык тымныы кэнниттэн сайын кэлиитигэр үөрэн-көтөн туран сир-халлаан иччилэригэр, айыыларга сүгүрүйэн, бэлэх-туһах уунан сиэр-туом толорон ыһыах ыһар. Ыһыах инньэ түҥ былыргыттан төрүттээх төрүт культурабыт биир саамай өлбөт тыыннаах утаҕа. История кэпсииринэн, биһиги эрабыт саҕаланыан алта инниттэн түрдү тыллаах омуктар сайын кэлиитин кымыһынан көрсөллөрө үһү. Саха омук быһыытынан атын омуктартан биир туспата олох уратыта ыһыах буолар. Оттон ыһыах биир саамай сүрүн киэргэлэ оһуокай. Бу ыһыах олох түҥ былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит улуу гуннартан тиийэн кэлбит. Маны 445 сылтан 405 сылга диэри улуу гуннар ыраахтааҕылара Аттила билиҥҥи Венгрияҕа Паннония диэн ааттанар уобаласка түһүүлэнэн олордоҕуна Византия императора Феодосий посольство ыытар. Ол посольство чилиэнигэр оччотооҕу кэм сүдү үөрэхтээҕэр прииска хорудахтыыр. Бу туох омугуй? Туох үгэстээҕий? Туох аһылыктааҕый? Туох таҥастааҕый? Төһө утуйарын, турарын, туох баарын бүтүннүүтүн ымпыгар-чымпыгар диэри суруйан аҕал диир. Тоҕо диэтэххинэ, гуннары ким да утары көрбөтөҕө, барыларын кыайбыттара. Оннук халлаллар этэ. Бу прииск суруйуутугар бэс ыйыгар гуннар Изых диэн бырааһынньыктаахтар. Ол бырааһынньыктарыгар ат сүүрдэллэр, оҕолоро тыыга күрэхтэһэллэр уонна усталлар, үүрэллэр, илии-илиилэриттэн тутуһаннар үҥкүүлүүллэр диэн суруйбут. Изых диэн ромейдар диэннэллэр этэ бэйэлэрэ Византия олохтоохторо. Ол баҕар биһиги ыһыах диэммит изых дэнэн нууча хоругар киирэ сылдьара буолаарай? Уонна бэс ыйыгар күнүн суруйбатах, ол илии-илиилэриттэн тутуһан үҥкүүлүүллэр диэбит. Оһуохай саха омук үөскүөҕүттэн мин өссө ол хааһын учуонай билим киһитэ буолбатаҕым быһыытынан олоҥхо эҥин үөскүөн инниттэн бу үс саха омуга ханна эбит түмүллэр тыын былдьаһыктаах оххуһуулаах күүстүүлээх таккыылаах түгэннэригэр бараары туран эбэтэр кыайыы хотуу үөрүү өрөгөй түгэннэригэр бары түмсэннэр хороҕор алгыс курдук хороҕор өрө күүрүү илбит иҥин иҥэриитин курдук хороҕор үөрүү-көтүү уруй-айхал курдук тэриммит атын ханнык да омуктарга хуох эргийэн биир түһүлгэни төрүттэн үөскэппит үҥкүүлэрэ дии саныыбын. Тоҕо инньэ дии саныыгыный диэн буолахтабыт кинилэр бу улахан былыргы оһуохайдьыттар эҥин этэллэринэн куйаары кытары айылҕаны кытары олох быһаччы сибээстээх онно тиийэр бэйэтин дьайыытын киллэрэр онтон ылар күүстэри күүстэри ылар алгыс игин күүстэрин ылар үҥкүү курдук өйдүүбүн. Холобур ойуун биир кутуруксуттаах. Ойуунуҥ буоллаҕына хас эрэ халлааны өктөөн быһа айыыларга дуу ханна дуу үҥэр үктэр сирдигэр тиэйэргэ биир үтүктээччилээх буолар уонна ким да хаҥарбат тыыммат. Оттон оһуохай буоллаҕына бэйэтин айылгытынан тутулунан эбэһээт икки үтүктээччилээх буолуохтаах. Ону таһынан бу үс киһи биир киһи эппитин икки киһи хатылаабытын төһө истэллэринэн билэллэринэн түһүлгэҕэ киирбит дьон бары үтүктэллэр. Ол аата дорҕоону хас эмэ төгүл күүһүрдэллэр сүүһүнэн төгүл. Ыһыахха оһуокай баһылыыр-көҕүлүүр оруоллаах. Оһуокай күн саамай уһаан турар кэмигэр толоруллар. Күҥҥэ сүгүрүйүү, күнү көрсүү туомуттан төрүттэммит саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын биир ураты көрүҥэ. Оһуокай аан дойду айыллыытын көрдөрөр үҥкүү, айыыларга сүгүрүйүү бэлиэтэ. Оһуокайдьыт үҥкүү тылын нөҥүө үрдүкү күүстэри кытары алтыһар, силбэһэр. Саха омук үҥкүүтүн, хоһоонун, ырыатын-тойугун үһүөннэрин бииргэ илдьэ сылдьар төрүт үҥкүүтэ буолар. Оһуокай урут үҥ, бокулуонна, сүгүрүй диэн суолталаах туохтууртан үөскээбит үҥкүү диэн аат тылынан биитэр үөһэ таҕыс диэн суолталаах дьуохар диэн аатынан бэлиэтэнэрэ. Бэйэтин тутулунан, итиэннэ дьонун оруота түмэринэн бу саха омук хаамай бастыҥ, сылга биирдэ уһун кыһыны туораан, олох биир улуу моһолун туораабыт үөрүүтүн-көтүүтүн өрөгөйүн чөмчүлүүр, төбөлүүр ыһыах хаама чыпчаала. Онно буоллаҕына бу оһуохай норуоту түмэр, хомоҕолуур. Дьэ холобур олоҥхоҕо олоҥхо мин үөскээбит оһуохайга үөскээбит диирим буоллаҕына Оһуохай суолтатын өссө төгүл бэлиэтиир, бу хомоҕолуур түмэр онно-манна туруорар оруолун бэлиэтиир диһаныбын бу оһуохай нуучалар 16 үйэҕэ кэлиэхтэриттэн бобууга барбыта. Ол иһин буоллаҕына, бу бобуу кэмигэр Бу норуот тылынан уус-уран баайыны илдьэ сылдьар тыыннара хаайтарбыт айар-тутар дьоҕурдаах, этэр тыл илбиһин илдьэ сылдьар дьоннор тыыннара хаайтаран, балаҕаннарга мунньустан, онно-манна муннукка, хороҕор орто түмсүүлээх сирдэргэ үксүн кыһын хабыылаах эйгэҕэ дьиэ иһигэр этэ үөрэммит, тылларын өстөрүн имитэн. Ханааларын туохтаан ол уонна олоҥхо оҥоттон толоруутун тугунан буоллаҕына оһуохайтан мин биир киһи толорорун быһыытынан бу индивидуальнай нуучалар эттэххэ биир киһи толорор туга онон кини холобур олоҥхоҕо киирбит киһи куттанара куттанан эргийэ эргэн эргээн ноо диэн хорҕо туктаан да ылыан сөп уһун түүн устата оттон оһуохайга киирбит киһи Хайдах да гынан утуйа сылдьан эн түһүлгэҕэр киирбэккин, киһи барыта өрө күүрэн, бэйэтэ хаҥа таһааран түтүктүспэт буолаҕын санаатынан, сүрэҕинэн, быарынан маны хатылаан, бу төгүрүк түөлбэ оттон физика сокуонунан була биһиги ыраах хаҥабытын ыытаарыкыннахпын ытыспытын маннык гынабыппат холбукалыы тутан уруупар курдук оҥоробут Онон буола боһуохайыҥ бэйэтэ төгүрүк олох турба оҥорон үөһэ куйаарга таххар систиэмэ үөскээн хаалар эбит. Ол иһин туох турба курдук оҥорон быһа куйаарга таххар күүстээх дьайыылаах тыыннаах тыл буолар дии саныыбын эбит. Омугу быһаарар аҕыйах туох баар дибэт да идентичноһа диэн аһа, таҥаһа, тыла, итэҕэлэ, хурга-бичигэ, Итэҕэлбит ыһыаҕынан, ыһыах буоллаҕына бэйэтэ компоненнардаах, ытык компоненнар. Бу алгыс, бу кымыс иһиитэ диибит биһиги тойтаххана ханнык баҕарар итэҕэлгэ үөрэтэн да көрдөххүнэ аһынан причащение диэн өйдөбүл баар. Бу кымыс иһиитэ эмиэ хайаан да ыһыах компонена буолуохтаах. Уонна оһуохай биллэн турар ыһыах бу ритуальнай итэҕэл бырааһынньыга буолар эбит буоллаҕына, оһуохай эмиэ ити компонена. Биһиги ис турукпутун омук быһыытынан тутар, биллэн турар, доруобуйаҕа сыһыан туоҕа, дьоҕура, киһи өйө санаата хайдарыгар, батта ити тута хоһуйуу иҥин, биллэн турар ити энергия эргиэр диибит, түмсүү диибит. Ол барыта баар, ол гынан баран хаамай биһиги хүннүбүтүн тутар омук быһыытынан, саха быһыытынан хүннүбүтүн тутар биир основной көрүҥ. Оһуохай норуот айар дьоҕурун уонна идэтин хас да көрүҥүн тута сылдьар. Поэзия, ырыа, үҥкүү курдук норуот айар дьоҕурун бииргэ түмпүт искусство ураты көрүҥэ буолар. Оһуохайдьыт кэрэ куолаһынан, кылыгырас кылыһаҕынан тулалыыр айылҕа араас эгэлгэтин, самаан сайынын салаллыытын, от-мас тиллиитин, айылҕа уһуктуутун, дьон олоҕун-дьаһаҕын хаамыытын, киһи быһыытын-майгытын, ыра санаатын, кэрэҕэ тардыһыытын уус-уран тылынан эгэлгэлээн хоһуйар. Ону кынаттар уонна түһүлгэҕэ үҥкүүлэһэ сылдьааччылар хаба тардан, элбэх куолаһынан ыллаһан, оһуохай түһүлгэтэ биир тэҥ ырыа-тойук буолан, сүргэни көтөҕөр ураты алыптаах, уопсай эргийэ хаамса сылдьан ыллааһын искусствота буолар. Оһуохайдьыт түһүлгэҕэ мустубут дьону тугу, хайдах, төһө кэрэхсииллэринэн көрөн, кинилэри көҕүтэр, тардар хоһооннонон этиэхтээх. Онон оһуохай үҥкүүтүн тыла мэлдьи саҥаттан саҥаҕа уларыйан иһиэхтээх. Ол аата фольклорнай айымньы сурукка буолбат, өйгө сылдьар, ааҕарга буолбатах истэргэ ананар. Норуот айымньытын биир уратыта уонна баайа итиниэхэ сытар. Былыргы оһуохайдьыттар этэллэр этэ, аҕа саастаах оһуохайдьыттар ити билигин бириэмэҕэ ыныктараммыт биһиги оһуохайбыты хаҥарбытыгар ыҥырыы, оттон кинилэр этэллэринэн күрүөлэнии диэн тойугунан аһааһыны буоллаҕына биһиги бириэмэҕэ ыктараммыт икки-үс муҥутаатаҕын алта этиини оҥоробут. Оттон былыргы улахан этээччилэр буоллаҕына оһуохай түһүлгэтэ бары киирэн төгүрүк буолан түмүллүөр, ол аата нуучалыы ити биһилэх курдук бүтэй эргиир буолар дылы тойугунан аһаҥараллар. Ол аата ыҥыраллар түһүлгэҕэ биэринэн көрдөһүөхтэрин сөп үрдүк айыылартан үҥкүүлүүргэ үөрэргэ итиэннэ буола атын күүстэр атын эйгэттэн киирэн үтүктүспэтиннэр мэһэйдээбэтиннэр диэн күрүөлэнии бэрээдэгэ диэн өйдөбүллээх эбит диэммин өйдөбүллээхпин. Итиэннэ буолан тоҕо бу оһуокай уратыный диир буоллахпына мин санаабар ити былыргы улахан уус тыллаах оһуохайдьыттар, улуу оһуохайдьыттар эттэхтэринэ айылҕа кытта олох көрөн турар курдук уларыйар, тэлэрийэр. Эппиэт биэрэр итиэннэ буоллаҕына үүнэн көҕөрөн турар күөх айылҕаны холобур куһаҕаннык соҕус эттэхтэринэ хагдарытан кээһиэхтэрин сөп, үчүгэйдик эттэхтэринэ хатан турар мас хэбирдэхтэнэн көҕөрөн кэлэр диэн оннук олох тыл күүһүн илбиһин иҥэриммиттэн буолаллар эбит. Үҥкүү тылын этээччилэр норуот музыкальнай фольклорун дьиҥнээх утумнааччыларынан, айааччыларынан буолаллар. Саха народнай ырыатын, ол иһигэр оһуокайы чинчийээччилэр куолас дорҕоонун дьиэрэтии уонна дэгэрэҥ көрүҥнэргэ арааран тутталлар. Норуот тылынан уус-уран айымньылара олоҥхо, тойук, алгыс, чабырҕах, оһуокай хоһоонунан айыллаллар. Онон кинилэргэ уус-уран ойуулааһын бары ньымалара биир тэҥинэн туттуллаллар. Оһуокай саха норуотун хоһоонунан айымньылартан тэҥ сүһүөхтэрдээх, кээмэйдээх устуруокаларынан таҥылларынан уратылаах. Хоһооно син биир олоҥхо киэнин курдук элбэх, киэҥ, дэлэгэй. Олоҥхону бу уус тыллаах дьоннор этэллэрин туххары оҥорон, чочуйан, баар хурукка түһэрэн, устан бараннар нойосуус үөрэтэ сылдьаллар. Уонна бириэмэттэн бириэмэтигэр көннөрөн, көҕүһэтэн эбэтэр эбэн биэрэллэр. Оттон оһуохайдьытыҥ буоллаҕына бу тута хоһуйуу. Эн хаҥарбыт тылыҥ чыычаах буолан көттө, ону эргитэр кыаҕыҥ суох уонна буоллаҕына бу икки киһиҥ түһүлгэҥ эйигин хатылыар дылы саҥа тылы булаҥҥын, сибээстээҥҥин, ситимнээҥҥин оһуохай бары сокуоннарын тутуһан таһаарар сүрдээх түргэн өйү, баай тылы, олоҕу-дьаһаҕы эргиччи билээһин, уруккуну, хойуккуну билиҥҥини уонна кэлэр өттүн ситимнээн этиэхпин баҕарабын, бу олоҕу бары өттүнэн анааран көрөр, киэҥ билиилээх, өссө инники өттүн кэскили түстүүр эбэтэр этэр, өтө көрөр оҕус дьоннор этэллэр дэһэн биириһинэн. Иккиһинэн буоллаҕына, саха омук хаамай үлэни-хамнаһы кыайар, кыанар, хотунар өттө чэгиэн, чэбдик доруобуйалаах, үчүгэй сүрэхтээх, тыҥалаах, быардаах дьоннор буолан этэллэр эбит. Дьонно оһуохайын хас да жанры. Нуучалар таха жанры үҥкүү көрүҥүн холбуур. Бу бастатан туран кыанар-хотунар киһи буолуохтаах, күүстээх уохтаах доруобай. Иккиһинэн буоллаҕына бу кини бэйэтин хаамыытын, туттуутун, хаптыытын туруорунар өрүтүссүөр курдук буолар. Үсүһүнэн буола бу төһө даҕаны поэт иҥин дэммэтэхтэрин иһин айар дьоҕурдаах бэйээт буолар. Ону ааһан өссө тута хоһуйар бэйээт. Бу хоһоону холобур хас да сыл суруйуохха сөп. Итиэннэ буола дьону бэйэтин хаамыытын дьүһүнүн бодотун туттуутун таһынан дьону түһүлгэҕэ киирбит дьону халайан, ону хаамтарар, биир тэҥҥэ хамсатар, биир турукка киллэрэр улахан дьоҕурдаах буолуохтаах. Дьону тардар, абылыыр куолаһынан, хоһоонунан бастатан туран уонна буолан хамсаныытынан, имсэниитинэн бээтигэр тардар, бээтигэр уһуйар, бээтин курдук өрө күүрдэр дьоҕурдаах киһи буолуохтаах диэн мин өйдөбүллээхпин. Оһуокайы фольклорнай поэзия, ырыа-тойук, үҥкүү өттүттэн түмэн көрдөххө, үс араас бөлөх харахсар. Бүлүүлүү оһуокай, Илин эҥээрдэ эһиэкэй уонна Өлүөхүмэлүү үҥкүү. Бүлүүлүү оһуокай саха маассабай хоруотун хаамай тарҕаммыт былыргы куркаанныы көрүҥ. Кини саха омук Байкал тулатыгар Ангара, Лена тардыыларыгар илиҥҥи дойдуларга Курукаан диэн аатынан киэҥник биллэн, Эл, Ил дэнэр туспа судаарыстыбаланан олорор кэмнэригэр итэҕэл үҥкүүтүн быһыытынан үрдүктүк сайдыбытын тааска ойуулар туоһулууллар. Саха сиригэр 13 үйэ бастакы чиэппэригэр Чыҥгыс хаан эриилээһиниттэн куотан кэлбит саха бэртэрэ Эли чөлүгэр түһэрбиттэрэ. Саха омугу түмэр этническэй биир өйдөөх-санаалаах оҥорор сыалтан айыы итэҕэлин өрө тутан оһуокайдаах ыһыахтары ыйы ыйынан ыһар үгэһи олохтообуттара. Онон Курукаанна оһуокай Хаҥалас сиригэр-уотугар үрдүктүк сайдан баран Бүлүү сүнньүгэр тарҕаммыт. Онно күүскэ сайдыбыт уонна Бүлүүлүү оһуокай диэн ааттаммыт. Тыгын Дархан хаҕаттан үүрүллэн-үтүрүллэн эбэтэр били баппа батталтан туохтан ити дьаһаахтартан үһүн күрэммит дьон сэргэ кыанар-хотунар өттө илин эҥээрдэртэн бу Бүлүү түөрт Бүлүү түөлбэтигэр көһөн кэлэннэр олохтоох олохтору олохтоохтору кытта уопсай тылы булан кинилэр олохторугар дьаһахтарыгар бэйэлэрин олохторун дьаһахтарын үтүө үгэстэрин киллэрэн бу өбүгэлэриттэн уоннарынан үйэни уҥуордаан кэлбит оһуохайдарын туруулаһан ону иҥэрэн өссө олохтоох олохтор сорох культураларыттан үҥкүүлэриттэн киллэринэн туптарынан бу баччааҥҥа дылы илдьэ кэлбит Бүлүү түөлбэтэ мин бу хака омук буолар уратытын олоҥхолуун биир тэҥҥэ уус тыл бу ампаара хаһааһа сыһыга буолан илдьэ кэлэ сылдьар улуканнаах ханна да хатыламмат уонна бэйэтин дьылҕатынан бэйэтин таһымынан мин санаабар сибилиҥҥи кэмҥэ билим өттүттэн болҕомто ылан дьоһуннаах үөрэтиини кини хайдах үөскээбитин хайдах тутуллааҕын уонна бу оһуохай тыла, оһуохай эйгэтэ киһиэхэ, дьоҥҥо, норуокка дьайарын ис тас эйгэтигэр дьайыытын олох үөрэтиллэ илик. Мин инньэ дии саныыбын, үөрэтиллиэхтээх ити, элбэх кистэлэҥнэрдээх, холобур, оһуохай эйгэтэ сүрдээх ыарахан эйгэ диэн өйдөбүллээхпин былыр-былыргыттан. Былыр-былыргыттан улахан оһуохайдьыттар, толоҥхоһуттар да буллунна байбаттар. Олоххо көҥүл сылдьар көрү, бырааһынньыктары кэрийэ сылдьан этэр дьоннор олор аатырбыттар эбит. Бу билиҥҥи кэмҥэ курдук буолбатах. Итиэннэ буола бу дьоннор олохторугар үгүс өттүгэр улахан моһоллоро иҥнэри көстүбүт. Дьэ бу ону этэллэр сорохтор дьэ бу оһуохайы этэн ону-маны хаҥаран олоҕор табыллыбата диэн эбэтэр бу эдэр сырыттаҕына абааһы үтүктэн иҥин тохтообуттар киһи үтүктүспүттэр иҥин диэн итинник номохтор бааллар ити баар эйгэ мин олохпор эмиэ көстүбүт тугум ити баар киһиргэнэр диэхтэрэ буоламма итинник туохтар бааллар көстөллөр оһуокайдьыт биир уһулуччутун бэлиэтии дии саныыбын буоламма баар сорохтор сөбүлэһиэхтэрэ суоҕа былыргы улуу улахан оһуокайдьыттар бары олоҥхоһуттар биир да киһи олоҥхону сатаабат киһи суох быыстара буллулар даҕаны оһуохайдаабат буоллахтарына олоҥхолууллар. Оттон былыр даҕаны, быйыл даҕаны улуу олоҥхоһуттар бары оһуохайдьы буолбатахтар. Хатаан оһуохай эппэттэр оруктар. Онно хоруна заатаабаттар. Ол бу оһуохайдьыт толоруу тыл маастарын быһыытынан мин өссө киһиргэтэ соҕус үрдүк таһымҥа турар диэхпин баҕарабын. Бүлүүлүү оһуокай Хаҥаласка, Горнайга, Кэбээйигэ, Бүлүү сүнньүн биэс улууһугар уонна Ленскэйгэ киэҥник тарҕаммыт. Бүлүүлүү оһуокай сэттэ сүһүөхтээх хоһоону аҕыс сүһүөххэ тардан ыллааһыҥҥа иккис, төрдүс, алтыс, ахсыс сүһүөх аайы барыта түөртэ үктээн, түс-бас ириитиминэн уһуннук чааһы-чааһынан үҥкүүлэнэр араас тиэмэҕэ анаммыт, тута хоһуйан оҥоһуллар хоһооҥҥо уус-уран бөдөҥ поэма буолар. Бүлүүлүү оһуокай үс чаастан турар. Бастакыта үҥкүүгэ ыҥырыы тойук. Манна оһуокай тылын таһаарааччы бэрт бытааннык хааман, иҥнэрдэтэлээн, иннигэр биллэрдик тоҥхоҥноон, ыһыах дьонун болҕомтотун тардар курдук гына туойан дьэрэлитэр. Онтон улам-улам түргэтээн, Дэгэрэҥ ырыа стилигэр киирэн, биир тэҥник хатыйа үктээн, үҥкүүһүт таһаарар куолаһынан уонна ритминэн оһуокайдаан бараллар. Манна үҥкүү сүрүн чааһа, өрүн ис хоһооно этиллэр. Оһуокайдьыт устар ууну хомоҕолуур уран тыла, дэгэрэҥ үҥкүү стилигэр уонна тэҥ олуктаах сүһүөхтээх кээмэйигэр хөп түбэһиннэрэн биир күдьүс кутуллар. Бүтэһик чааһа көтүү үҥкүү. Көтүү үҥкүү хоһооно үгэс быһыытынан сэттэ үһүөхтээх, тэҥ кээмэйдээх олуктартан турар. Ол көтүү ритмигэр уонна мелодиятыгар сөп түбэсиһэр. Бүлүүлүү оһуохай классическай, оһуохайа оһуохай классическай көрүҥэ диэн ааттыыллар. Итиннэ мин ханыахпыттан научнай эйгэҕэ хаһан баҕарар мөккүөр элбэх буолар. Холобура, бу Сима Петровна Толстякова, ити Светлана Дмитриевна Мухоплева оһуохайы үҥкүү курдук эмиэ көрөр буоллахтарына араас хамсаныылаах буолар дибат да. Уонна холобура ити мин билэрбинэн хаҥаластарга баар бары биир киһи буолбакка бары түмсэннэр хором диэбиккэ дылы бары бииргэ үҥкүү тылын таһаараллар. Онтон бу биһиги бүлүүлүү оһуохайбыт ити Баһылай Баһылайабыс классическай оһуохай диирэ кини поэтическай хүннүлээх диэн хаамы хүрүнэ диэн манна хоһуйуута үҥкүү тылын таһаарааччы тыла-өһө кини уонна биир хам ону батыһаннар бу биһиги инники дьылҕабытын түстэнэбит, дьоммутун алгыс этэбит, айылҕаны хоһуйабыт, энергия ылынабыт чэ үҥкүү тылын таһаарааччыттан манна наһаа тутулуктаах. Ол иһин үҥкүү тылын таһаарааччы кини поэт буолар диэн ааттыыр. Онуттан хибилиҥҥи туругунан мин ханыахпар итиннэ үрдээх элбэх үлэни өссө ыытыахха наада. Уонна бу научнай үлэлэр хуох буолбатахтар бааллар бат да. Ону государственнай политика таһымыгар хайда эрэ тахсаннар өссө ордук холобур ити олоҥхоҕо наһаа үчүгдүк үлэлээтибит бат таһахалар наһаа үчүгдүк биир хитимҥэ бу наука үлэһиттэрэ былаас норуот итиннэ үрдээх үчүгдүк уонна культура үлэһиттэрэ энтузиастар элбэх дьоннор үлэлээннэр олоҥхо үрдээх үчүгдүк таҕыста уонна кини киэҥ эйгэҕэ тахсан боттон биллэн турар биһиги төрүт культурабыт көрүҥүн быһыытынан көмүскэллээх буолар. Олоҥхонуттан итэҕэл хүннэ диэн ааттыыллар. Ол быһыытынан эмиэ оттон ити биллэн турар наадалаах үлэ. Ол гынан баран оһуохай чахчы билигин айылҕата механыахпар айгыраата. Тоҕо диэтэххэ, оһуохай дьонтон наһаа тутулуктаах, норуоттан тутулуктаах. Холобура, олоҥхоҕо биир толорор киһи баар буоллаҕына уонна ону хаата биир истэр киһи баар буолла. Мин ханыахпар олоҥхо хүтэн-быстан биэрбэт батта. Оһуохайга төһө даҕаны эн үҥкүү тылын таһаарааччылар баалларын иһин, ону батыһар. Ону өй дуораана буолан хатылаһар, ону кэнниттэн ылсар, түмсэр, көтүтэр, ол этэргэ дылы сэттис халлааҥҥа тириэрдэр, онтон төптөрү иһиргэ түһэрэр, бу алгыс айыылартан ыларбытыгар батыһар киэҥ түһүлгэтэ суох буоллаҕына, оһуохай суох. Онуттан эмиэ элбэхтэ этэллэр итиннэ оһуохай үҥкүү тылын этээччилэр уруккулар хайдах курдук этиллэрий билигин үҥкүү тылын этээччилэр тыллара-өстөрө да мөлтөх, ол иһин батыһааччы киирбэт дииллэр. Ити эмиэ баара буолуо. Ол гынан баран хүннүнэн мин ханыахпар итиннэ биһиги үйэбит уларыйыытынан дьон өйө-санаата токкуйа, ис туруга уларыйда. Ол иһин сыһыан уларыйда итиннэ. Онон күүскэ итиннэ государственнай политика ыытыллыахтаах диэн биһи толкуйдуубут. Кэлин бу оһуохай биһиги биир бу Бүлүү бөлөх улуустарын түөлбэ культуратагар кубулуйар, кубулуйан, кубулуйан иһэр. Биһиэхэ эрэ наадалаах, биһиги эрэ өйдүүр курдук буоллубут. Оһуохай күн курдук төгүрүк түһүлгэлээх. Күнү батыһа хаҥас диэки хааман үҥкүүлэнэр. Оһуохай билигин саха маассабай иилиэргиэр эмтээх үҥкүүтэ буолар. Киһини үс суолунан эмтиир. Эти-иһиини чэбдигирдэр, тыынар-саҥарар уорганнары, ньиэрбинэ систиэмэни биир кэмник тохтуу-тохтуулланар ырыаннан эрчийэр буолан, күөмэй, бронхалар тыҥа ыарыыларын сэрэтэр, эмтиир. Маны сэргэ биоэнергетическэй таһымҥа киһи кутун-сүрүн, күрүөтүн бөҕөргөтөн, алдьаммытын хатарыйбытын көннөрөн, араас ыарыылартан араҥаччылыыр, оһуокайынан утумнаахтык дьарыктаныы киһини куһаҕан санааттан босхолуур, күннээҕи араас быыппастыылартан үөскүүр дууһа көлбөҕүрүүтүттэн ыраастыыр. Киһи оһуохайга киирбит оһуохайдыыр киһи оһуохай түһүлгэтигэр киирбит киһи ыарыыны, араас куһаҕан санаалары, санаа түһүүлэрин иҥин олох кыйдаан кээр. Оннук киһи тугар туох. Оттон тиис олох ыраастык эттэххэ эм-том тыл-тылынан эттэххэ оһуохайдьыт ааммастан өйө мэйиитин үлэтэ күүһүрэр эбит. Ити бастатан туран. Оһуохайдьыт киһи бэйэтэ уран тарбах курдук, уус харах курдук сытыы харахтаах, ону-маны барытын өйдөөн көрөр болҕомтолоох, олох ураты эмиэ айылҕаттан барытын бэлиэтии көрөр, ону сатаан ойуулуур уран тарбах курдук оһуор мандар түһэрэр. Ити эмиэ талаан, ити эмиэ доруобуйа баар буолан оҥорор буоллаҕын дэп. Аны оһуохайдьыт киһи үчүгэй тыҥалаах буолуохтаах. Эн Тыҥаҥ куһаҕан буоллаҕына, хайдах тыын ылаҥын тойуккун игин таһаарыаххыный да уонна эттэһиэхтээх тылы куоласкын олохтуохтаан таһаар. Куолунайгар ангина он курдук көмөй ырылары туһалаах. Көмөйгүн ыраастыыр, туох бар голосовой хибээскэҕин куолайгын бүтүннүү эн үлэлэтэҕин. Тыҥаҕын үлэлэтэҕин, тыҥаҕар үчүгэй гимнастика, быарыҥ олоҕо үчүгэй буолуохтаах. Быар хроническай быар ырылаат. Онон холобур оһуохайдаатахпына онтубун олох тохтуубун. Быарыҥ чэпчии түһэр. Тоҕо диэх барыта үлэлиир мантык тохтуу билгирим. Диафрагмаҥ, ойоҕосторуҥ быччыҥнара ыннара эн үчүгэй быччыҥнардаах нуучалыы тагипка имиллэҕэ соҕус уонна били этиҥ сииниҥ хаамаргар аны да гимнастика буоллаҕа дии. Онон холобур атаххар, эккэр-сииҥҥэр, хаан эргииригэр бүтүннүүтэ олох оһуохай туохта. Итини өй-санаа ыраастанар. Икки өттүгү таһырдьа итии сылаас ытыстары имэриһэ тутустуҥ, илин арҕаа хайыһан эйэҕэс мичээр бэлэхтэстиҥ, бу барыта киһи ис туругар, таһыгар кытта буоллаҕа өйүгэр-санаатыгар туох баар органа барытыгар үчүгэй Сахалар ыһыах ыһар оһуокайдыыр үтүө үгэстэрин үгүс учуонайдар дьүөрэлээн өйдүүллэр. Ону кинигэҕэ бэчээттэммит элбэх ахсааннаах ыстатыйалар кэрэһэлииллэр. Оһуокайы чөл олоҕу иһин охсуһууга, оҕо доруобуйатын тупсарыыга, эмтээх эрчиллии, сэллиги утары сэрэтэр, чэбдигирдэр ньыма быһыытынан уонна таптаһар, сөбүлэһэр сүрэхтэрин холбуур үҥкүү төрүтүнэн билиҥҥи да кэмҥэ, кэнэҕэһин да туһаныахха сөп. Оһуокай үүнэр көлүөнэни сахалыы өйдөөх-санаалаах, культуралаах гына иитэн таһаарарга, национальнай оскуола тосхолун олоххо киллэриигэ дэгиттэр кыахтаах норуот айымньыта буолар. Кини ыччаты ырыаһыт, тойуксут, үҥкүүһүт, хоһоонньут, төрөөбүт тылын үчүгэйдик билэр, таптыыр буоларга уһуйар эт-хаан, доруобуйа өттүнэн чэбдигирдэр, сайыннарар, эйэлээх, доҕордуу, түмсүүлээх буолуу тыыныгар иитэр сүдү суолталаах. Улахан ыһыахтарга чахчы норуот биһириир, норуот тапталын ылбыт бэйэлэрэ билиммит дьоннор этэлэр. Холобур, Сибиэрэп Ньурбаа кэллэ тоҕуллааха бэппэт. Ыалдьыттыыр, кини сынньанар. Холобур, уҕаалаах эбэтэр хаахырдаан мардьаары кэллэ хыччыка эппэт эт. Хыччыкын аатах бардаҕын эппэттэр эбит. Ол аата бэйэ-бэйэлэригэр кыах биэрэллэр, ыалдьыты убаастаан. Ол аата аҕыйах киһитэр уһуннук хуукканы быһа кини сынньанан этиэн эп. Энергияны хантан ылалларый? Элбэх киһи сэргиир, кинини үтүктэр, кинини ытыктыыр, убаастыыр, харахтара сирэйдэрин сыһыаннарын ылар киһи диэн оттон сэниэ ыла турарбыт. Уон киһи киирдэр буоллаҕына истэр истибэт, буоллахтана хантан энергия ылыаххыный, тылыҥ өһүҥ тахтыбат, көтөҕүллүү, өрө күүрүү суох. Бу норуот өрө күүрдэр кинини. Норуот болҕомтото оһуохайдьыкка бу сүрүн энергия буолар эбит. Ол иһин буолан бу дьонуҥ сылы быһа бэлэмнэнэллэр, олоһон аараллар. Дьону һэр гына көрөллөр. Уонна былыргы оһоҕодьуттарын ол кэрийэ сылдьар буоланна саха норуотун араас араҥатын, түөлбэлэрин, улуустарын олоҕун дьаһаҕын барытын көрө сылдьар. Тэҥнииллэр буоллаҕа. Айылҕа уларыйыытын барытын былыргы оһоҕодьуттан бары булчуттар, үлэһиттэр, кыахта от үлэтин, от-мас үлэтин барытын кыайбыт дьоннор. Итини куттанны чоҥмуту, хыччыканы гын ылаттаан көрөҥөр бары ыһыах бөҕөлөрө бары улуохтооччулар үлэни-хамнаһы олох кыайар дьоннор бары аар тайҕа атаххан хынньанан күүстэрин-уохтарын тылларын оттон өстөрүн оттон ылар дьоннор эбит. Оһуохай туһугар мөхсө сатыыр, үлэлии сатыыр дьон баарын тухары оттон тыыннаах буолуо уонна биһи кэлэр көлүөнэбитигэр тиийиэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, ити эрдэ ахтан аһарбытым курдук, бу биһиги эрэ достояниебыт нууччалыы эттэххэ буолбакка аан дойдубут бу 7 миллиард киһи олорор аан дойду достояниета эмиэ буолар. То эттэххинэ төһөннөн элбэх били мозаика курдук буолбат культура араас эриэккэс дьэргэлгэн даҕаны оччоннон оттон биһиги аан дойдубут ордук интэриэһинэй, ордук түмсүүлээх били от противоположности төһөнөн ордук арааскын да оччоннон эн ордук хомоҕоҕун уонна биир буолаҕын диэн дии. Аан дойду достояниета буолуо уонна онно оттон үлэ барбатах буолбатах дьиҥинэн ити Гиннес да рекорда буоллун бат уонна биһиги оһуохайбыт били олоҥхо ыһыаҕыгар уһун тыыннаах оһуохай диэн рекорд олохтуурбутугар интернетинэн эмиэ аан дойдуга барытыгар ыыппыппыт, көрдөрбүппүт, дьон сэҥээриитин ылбыппыт уонна ити хомуһу холобура космический разум диэн баар диэбит мин холобура онно эмиэ наһаа итэҕэйэбин туох эрэ маннык баар диэн дии. Онно холобура биһиги космоска ити хахалар хомуспутун ыыта сылдьыбыт буоллахпытына аан дойду өйдөөхтөрө хайыылар дии ити хаамый аан дойду шедеврдарын, Бах, иҥин музыкаларын записьтаан баран эмиэ спутниктарынан космоска, куйаарга бэйдиэ мээнэ ыытан кээспиттэр эмиэ баар дии. Баҕар ким эрэ били истиэ диэн хэттэ. Атын ол курдук мин ханыахпар оһуохайа эмиэ хаамый бастыҥ ол Сергей Зверевтэ үҥкүү тылын таһаарыытын бастыҥтан бастыҥын устан баран тоҕо хатамматый тойтахана ити олох атын таһымҥа барар кэпсэтии атын таһымҥа барар энергия атастаһыыта олох атын таһымҥа барар өй-санаа туоҕа буолла дии үлэтэ. Оһуохай киһини тылын байытар, сайыннарар. Баай тыллаах өстөөх киһи ол аата өйө кытта хайдыбыт. Бу оһуохайдыыргар ити төнөччө туттан эрэ буолбаккын, бүтүннүү бүтүн бэйэҥ хоккуллан илиигинэн хамнанан атаххынан бүтүннүү этиҥ-сииниҥ бүтүннүүтэ хамнаныар ээ. Уонна били истэҥҥин оһуохай тылыттан дуоһуйуу астыныы ыларыҥ диэн дьикти бөҕө буоллаҕа дии. Билигин даҕаны ыччакка оһуохайдыыр кыахтаах оҕо элбэх буолуо. Ити торут культура уруоктарынан олорунан итини сөргүтэр киһи кырдьаҕас сатаны үҥкүү тыл этээччилэрбит ити нукутта курдук оо чоомуут. Хиэдэрэ Хэмэн, Тимэпи Һыччыкы Хэмэнэ, Дьаанай Бөөтүр, Отабаахтаах Бөөтүрэ иҥэн Ноодо Дуоҕа Уйбааннааҕыттан ынараа бардахтара. Дьэ кинилэри утумнуур, утаалыыр, олук үктүүр ыччаты иитиэххэ наада. Ол ыччаппытын аны хомойуох иһин сахалыы тылларын хаппааһы дьадаҥыта эбээт. Ону байытыахха наада. Онон бу оһуохайбытын саха биир саамай сөбүлүүр уонна дьоҕура талаана чахчы көстөр оһуохайын өссө сайыннара туруохха. Оһуохайбыт умсалҕаннаах тойуга үйэлэрин өҥүлээн тиийэн кэлбитэ өссө даҕаны үйэттэн үйэҕэ Орто дойду үрдүнэн оһуокай тойуга дуорайа иһиллэ туруохтун. Оһуокай оһуор дьарҕаа көстүүтэ тэҥҥэ тэбэр ритмическэй эргиирэ, кылыс ыйардыы кылыгырас кылыһаҕа дьон сүрэҕин умсугутар, уолан бүппэт байҕал тэҥэ хоһуйуллар тылын баайа, сүмэтэ, эгэлгэтэ, үтүөнү, кэрэни кэрэһэлиир, өйү-санааны сайыннарар айылгылаах. Норуот өйүн-санаатын түмэр сомоҕолуур суолталаах. Былыргыны уонна билиҥҥини ситимниир саха омук быһыытынан сүппэт, симэлийбэт суолун үтүмэн үгүс кэми уҥуордаан иҥэринэн илдьэ сылдьар, үйэлээх оҥорор сүдү күүстээх үтүө үгэспит төрдө буолар. Онон аар баҕахпыт аттыгар үйэлэри мөҥүөннээн күн бүгүнүгэр диэри тиийэн кэлбит Эллэй эһэбит саҕаттан этиллибит эһиэхэйбит, Омоҕой оҕонньор саҕаттан охтоммут оһуокайбыт, түөлбэ күөл саҕа түһүлгэтэ төрүттэнэ туруохтун.